Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan application nangpidun, lapen nelitum pini annual action plan pen 3 koti 3 crores labangso a-hostel aphan CEM sir pen nangchingvai pipon arlo. Choro lo parlo alangli, Tisso sir aphan lasi alangliphan puthot ning chingsam la chunga chungdeng po pu ning chingthek pen, rijang ma se pati chungo. Choro lo, kadokave.